Shukaralje në një vipjengi edicija. O Kosovako Sombeshi a dikjergja angluni seansa numaj në reslja kajte konstituingjo. Akabasito sebepi kajna votuisalo raporti e Komisiako Vasho verifikipe mandatjengo kote sebepi sito prekole pozita na deipe vasi di Pasko e sherune ministresko ano obligipe Albin Kurti taj ministri akola alosardile deputetja. Pendu duj deputetja si ne provotu ipe raportesko, sarandu shov mamuj taj deshuje kastenime. Palo akava o Kosovako Sombeshipe gjela një pauza. Numaj e shelu deshuenja votjencer vasho deputetja votuinde e gjenene jeke vaktune Komisiako Vasho verifikipe e forumesko taj deputetjengi mandatjengo. Kotreve të vendosjaki piravlin propozisalo artana brashi sërgjeno taj sherunu e Komisiako. Vasho verifikipe e kforumesko taj deputetjengi mandatjengo. PDK Vasho gjeno propozingja për parim Gruda, LDK Armen Zemaj, Serbiune lista Branislav Nikolić, AK Time Kadriaj. Koma shkërvakti o Albin Kurti dengja vaci dipe kotaro posti sar sherunu ministri. Ov dengja vaci dipe hari ango deipe la fesko sar deputeti e Kosovake Sombeshipesko. Akava kjerdilo pegjanipe prekal jek lil kote o Kurti direktingja e sekretariateske Kosovake Sombeshipesko. Pakivalo sherunu e Sombeshipesko e Kosovake Republikako Glaukjo Njuvca. Kotero bishutrito martija goringja perdo mandati shtar bershuno amare rai pasko. Raipe situan obligipe vasi di pesko. Panglo e konstitucijat e Kristiano Zoralipe deklaratakova dengjam taj situ akseptimo anoga qëzë e data bisheftato marti 2005 panshto taj resipea mere publikune akale divesko efektivune dengjon vasi dipe rai paske kabinetea. Resipe vasho deipe la fesko sar deputeti e Kosovake Sombeshipesko e njato legislaturako biçalava mesaji ini oficijalno penjaripe mere vasi dipesko kotaro ekzekutivu no posti hramingja o Kurti. Sherunu e vetë vendësjake piravlinako Albin Kurti va kjergja kaj navotu i pe raportesko vashon mandatja kotaro deputetja PDK LDK lista Serbiuni taj AK sito atako mamuje Kosova. Deputetja e opozitake, PDK, LDK, Serbiuni lista taj AK, avdive votuinde mamuj o raporti e Komisiako Vasho verifikipe mandatjengo. Ano jek votuipe sa formalno taj tehnikuno kova bazringjola, ani dokumentacija e KQZ-ski on mamuj sale mamuj deipe la fesko taj konstituipe njato legislaturako, akavasito atako andralo institucije mamu e Kosovaki Republika taj demokratiko nelno saripja, akavasito situacija diklardi ano amaro tem bud buklardi. Amen shukar piravara ipe akala manusha anena qelolo nevipe vasho amaro tem. Kaj si mamuj raipe Republikako Gjangjola numaj kaj si tojini mamuj korkore peste, akava si kliljam avdive hramingje u Kurti prekalo Facebook. Kosovake presidenta Vjosa Osmanija Gjukjergjano beši pe ambasadore japanensko Anje Kosova Kini Mori Ivama. Ano beshipe va kerdilo vašo palune volveripjano rajonit haj siguri paske umalja. E presidenta Osmani bahta kjergja Japani vašo porop hikoipe ano promovipe tromali pasko taj stabilitetesko ano ratorigu no Balkani pe gjarla e presidenca ano penjaripe va kerdjola ka e Osmani dengja uči nota e pikoj pasko kotero Japani prekale agencija Gjajka ano buderi umalja. Ano akava kontekste presidenta informingi ambasadore Ivana vaši vizita bilateralni ano Japani planifikime turelo mase kjuni sarini kotorlipe ano Expo 2005 panshto ani Osaka ano rami akale vizitako. Ojva kjergja kaj akaja vizita ka pankjole Kosovake tromali paske divea e deshudujto junea pasharinto jek specijalno šaipe vašte promovingjole Kosova taj vašte zora kjergjol panlipe maškaro duj tana. Ofisje specializime prokurorijako avdive ka panden oficijalne čivipe atisti pjenguani kriselin vašo Hashim Thaçi, kadri veselji Jakub Krasniqi, taj Recep Selimi.
Detalja vašu astaripe atestipiengo kao ven publicune paleacaia data procesii crisingiola, vașo nanipe transparențaco numai monotiri pasche genero dena caio crisi pasco trupo mate lel vaše baza atestipiengi cola vena cotare Serbia. Renduni seanța vașo piravipe puci pesco covadi kergiola bișutrito aprilea. Comașcar vacti leliola can cae criseljena no hag lelja decisipe vașo piravipe anglo panli paske masako vašo hašithači taj kadri veselji ini vašo du javer maseka. Ministri Andraune Bukiengoanova, Sidipe Đeljal Svećlja, Kergja Peđanipe, kaj je arestisalo pandarjek dženo undrimo vašo atako pederalo soldatjak foreske, ani protesta bišenja toma jeskijano zvećan. Svećlja ano jek postijeno Facebook hramingja kaja džukerna kajo hako te kerel bizon je kompromisi vaš leske. Arestingiona pandarjek Kotaro teroristja kova je violențata kingja kvoreske geneano zvećan nesave kote olenda računa ezavahtune rezultatjencar. Nije kriminali taj teroristina ka mukljon anotruma lipe a bokharvakti kobar uškavja konstitucija mari buti ta institucije. Oficijalno obligipe maškar temutne personalesko hramingja osvećlja ano Facebook. Romano maškar temutno dive dendilo nota injeni Bosna i Hercegovina, kote adikerlo beši pean objekt je parlamentarune asambleako ani Bosna i Hercegovina. Ano vipe kote dendilo nota e lumijake romane divesku ani Tuzla, Sarando efta romane sikljomne kotare fundune taj maškarone škole resle baro sukcesija ano naklo sikljomnengo beš. Ovipe kjerdilo kotaro nacionalno teatri ani Tuzla taj i kjerdiliano parlamentaroni asambleja ani Bosna taj Hercegovina. Dobila sam stipendiju i meni to iskreno ništa ne znači. Meni je draže kad su mi roditelji na mene ponosni nego ta stipendija. Nakon višegodišnjeg ovih djelovanja napravljen je nastavni plan i program za romski jezik i kulturu koja će se najvjerojatnije od sljedeće godine biti u osnovnim školama Tuzlanskog kantona tamo gdje postoji potreba za tim. Jako puno truda smo uložili da učenici počnu redovno dolaziti jer je to osnov. Zatim smo uveli neke nove vannastavne aktivnosti koje su interesantne učenicima. Također smo van učioničnu nastavu pojačali jer je to nešto što je djeci jako prihvatljivo i jako dobro radi na tome. April, Dan Roma, veoma značajan datum u kalendaru Ministarstva za ljudska prava i izbjeglice. Ministarstvo za ljudska prava i izbjeglice veoma veliku posvećenost ima za ovu populaciju ljudi koji žive zajedno sa svim građanima u Bosni i Hercegovini. Ja uvijek govorim da oni žive zajedno s nama, ne pored nas. To su naši prijatelji, naši komšije, naša rodbina. I Ministarstvo za ljudska prava i izbjeglice usvajanjem budžeta svake godine odvaja negdje oko 2 miliona za tu populaciju u Bosni i Hercegovini, plus druge humanitarne organizacije i druge fondacije koje obezbeđuju pare za njih. Naravno, Ministarstvo za ljudska prava i izbjeglice se veoma značajno ulaže sredstva u infrastrukturu. Kad kažem infrastrukturu, mislim i pod asfaltiranjem njihovih mahala. Naravno, misli se tu i na obnovu kuća. Pod zdravstvom se podrazumijeva gdje se određena količina, gdje oko pola miliona odvaja svake godine i to je jedan od značajnijih projekata u ministarstvu gdje domove zdravlja u Bosni i Hercegovini obezbjeđujemo sa novom opremom gdje romska populacija učestvuje zajedno sa domom zdravlja u predavanju projekata i obezbjeđujemo ta sredstva da bi se kupila nova oprema za bolju prevenciju, bolje liječenje.
Sërsi prekalo meteorologi avdivuna sama i sine ververutno, sama e harne kamea kote o diveski temperature, rese gjipe de 8 Celsiusja ano mashkari divesko. Numai ini të hara gjukirgjula tovel putardo, sama e kameski intervaljencar, kote o diveski temperature kare sen kotaro deshuenja, gjipe bishu 3 Celsiusja. Akaba sine saksogati sargja vashine vipjengi edicija penaki pe karahatumen tove nama Republikune serviseske programjecr, gjipe dikipe.